Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul yn Adfent. Dechreuwn ein gwasanaeth fel arfer yn ystod y tymor hwn trwy oleuo cynhwyllai dorch yr Adfent. Ar ôl cofio'r patriarchiaid, y proffwydi, Iwan Fydyddiwr, oleuwn yr 4 ganwyll heddiw i atgoffa ni o fair Mam Iesu. Iesu yw goleuni'r byd, goleuni na all unrhyw dywyllwch a'i drechu. O Dduw tragwyddol, wrth geisio disgleirdeb y wawr ac ymystyniad y dydd, goleuwn ganwyll i fywiogi'n calonnau a chynhesu'n bywydau rhewllyd, fel y boedd o ef a wnaethpwyd yng ngnawd yng Ngwroth Mair, a'n cael yn awyddus i'w groesawu ac yn barod i'w gofleidio ef sydd yn oleuni'r byd, oherwydd mae ef yn arglwydd byth bythoedd. Amen. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau.
mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, myddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigarhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer y 4 Sul yn Adfent. Dduw ein gwaredwr, a roddais dy forwyn fair fendigaid i fod yn fam i'th fab, cyniata fel y bu iddi hi ddisgwyl ei ddyfodiad, yn iachawdwr arnom, y bydd hi'n unau fod yn barod i'w gyfarch pan ddaw drychefn yn farnwr arnom, yr hwn sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Daw'r darlleniad o lyfr Meicha, pennod 5. Ond ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Juda. O honno ti ydaw allan i mi, un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol, mewn dyddiau gynt. Felly fe gedi hyd amser esgor yr un feichiog, ac yna fe ddychwel yr rhai fydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac yn mawredd enw'r arglwydd ei ddiw, a byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr hyd derfynau'r ddeiar, ac yna bydd heddwch. Dyma air yr arglwydd. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Luc. Gogoniant i ti o arglwydd. Ar hynny, cychwynodd Mair ac aeth ar frys i'r mynydd-dir, un o drefi Juda, ac aeth i dŷ Sacharias a chyfarch Elisabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chrodd, a llanwyd Elisabeth ar ysbryd glân, a llefodd â llais uchel. Bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut y daeth i'm rhan i fod mam fy arglwydd yn dod ataf? Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghrodd yn llamio o'r foledd. Gwyn ei byd yr hon, a gredodd y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Dyma efengyl yr arglwydd, moliant i ti o Grist. O
gwyn ei byd yr hon a gredodd y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Y 5 adnod ar 20 o'r 11 bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Wel, wythnos i heddi, bydd y dwyrnod mawr ei hun wedi mynd a dod, doed a ddelo. Wythnos i heddi, byddwn yng nghanol yr hen bapur lapio, y bocsys oedd yn teithio yn ein temptio, a'r oergell yn llawn bwyd dros ben o'r dwyrnod cynt. Mae'n syndod i mi bob blwyddyn bod y Nadolig yn teimlo fel petai ymhell i ffwrdd ar ddechrau'r Adfent, ac yna'n sydyn mae'r Nadolig ar drothwy'r drws. Bod gennym 6 dwyrnod cyn y dwyrnod mawr ei hun, fe wyddom y bydd noswyl Nadolig gyda ni cyn ein bod yn troi rownd. Byddech chi'n meddwl y byddwn i wedi dysgu erbyn hyn a bod ychydig yn fwy trefnus a chael popeth yn barod mewn dar bryd ar gyfer dydd Nadolig. Wedi'r cyfan, mae'r Nadolig yn syrthio ar yr un dyddiad bob blwyddyn. Ond dyna fe, araf iawn o'i fi ddysgu. Ac mae'n bryd i mi siapon stwmps mewn gwirionedd a dechrau'r y gwaith o ysgrifennu cardiau a phrynu anrhegion, neu fe fydd Nadolig wedi mynd a dod cyn i mi ddechrau. Ond mae hyn yn rhan o'r cyffro wrth i'r Nadolig nesau, ac mae'r teimlad o banic yn fy sbardino i ymgymryd ar gwaith o ddifri. Wrth gwrs, ac mae'n bwysig i ni gydnabod hyn, mae cwmwl Covid uwch ein pennau eleni eto, gyda'r amrywiolyn Omicron y tro hwn yn taflu cysgod dros ein paratoiadau ar gyfer y Nadolig a'r ffordd y byddwn yn penderfynu cadw rwyl eleni. Mae hyn yn gwneud i ni gyd deimlo ychydig yn ansicr, yn bryderus, ac yn gadael ni i grafu pen wrth i ni geisio dirnad beth yw'r peth doethaf i ni ei wneud o dan yr ymgylchiadau. Mae pwyso a mesur yn gallu bod yn waith caled, yn enwedig pan nad ydym am siomi eraill tra'n cadw pawb mor ddiogel a phosib. Wrth i ni yn y flwyddyn eglwysig agosau at y Nadolig, heddiw ar y 4 Sul yn yr Adfent, mae'n darlleniadau yn ein tywys ni i ddechrau troi ein golygon tua Bethlehem a'r stabal ac at enedigaeth Iesu y Meseia. Yn y darlleniad o'r Hen Testament o lyfr y proffwyd Micha, fe gawn y proffwyd Micha a ysgrifennodd o ddeiti 700 mlynedd cyn genedigaeth Iesu, yn edrych ymlaen at ddydd genedigaeth y Meseia, a hynny yn rhef fach ddinod Bethlehem Ephrata, ac i ferch ddienw ddinod yn esgor ar faban. Byddai'r baban hwn yn tyfu i fod yn fugail ffyddlon, a byddai'n arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, bugail, a byddai'n dod â diogelwch i bob un o'i braidd, bugail, a fyddai'n dwy'n heddwch i'r holl fyd. Wrth gwrs, i ni fel Cristionogion, fe welwn ym mhroffedoliaeth Micha, cyfeiriad clir at enedigaeth Iesu, yr un a aned ein mwyn yn stabal yr asyn ar uch y Bethlehem, am nad oedd le iddo yn y llety. Iesu, a ddaeth yn dywysog tangnefedd, yn ddoef y mae ein heddwch ni. Ble bynnag y mae ffydd a chariad ar waith, yno y mae heddwch cydwybod, wrth i ni ymddiried y cwbl yn niw. Yr hyn sy'n rhyfeddol am y proffwyd Micha a'i bwyslais ar heddwch Duw oedd y ffaith bod y proffwyd ei hun yn gweinidogeithi mewn cyfnod gwleidyddol cythryblus o newid mawr yn hanes ei genedl, ac yr oedd heddwch ym mhob ystyr y gair yn beth prin iawn. Pan oedd popeth o'i amgylch yn teimlo'n sigledig ac yn ansicr, fe ddaliodd ei afael yn y gobaith bod dyddiau gwell i ddod. Gobaith, wrth gwrs, a oedd yn seiliedig ar ffydd gadarn y proffwyd bod y dyfodol yn nwylo Duw, a bod Duw yn ffyddlon i'w air ac i'w gyfamod. Yn ei ffydd yn niw y daeth y proffwyd o hyd i heddwch a thangnefedd, a'r gobaith bod dyddiau gwell i ddod. Ar ddechrau Efengyl Luc, fe gawn hanes am Mair, y ferch ifanc ddi-briod fel y cofiwn ac yn ddinod, neb o bwys yn darganfod ei bod hi'n feichiog. Pan ymddangosodd yr angel Gabriel iddi,
a'i eiriau cyntaf oedd, henffych well, tydi yr un y rhoddodd Duw a'i ffafr iddi, a mae'r arglwydd gyda thi. Be allwn ni ddychmygu pa mor anisgwyl oedd newyddion yr angel, gyda byd a bywyd Mair yn cael ei taflu ben i weired, a'i chynlluniau a'i breuddwydion personol i gyd yn cael ei gosod o'r neilltu, mwyn iddi fod yn rhan o gynllun Duw i ddwyn iechawdwriaeth i'r holl fyd. Byddi'n beichiogi y groth ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu oedd geiriau'r angel. Ateb Mair oedd, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Yng ngeiriau cadarnhaol Mair i newyddion yr angel Gabriel, fe welwn ni hi yn ymddiried a'i dyfodol i ddwylo a ffyddlondeb Duw. Beth bynnag fyddai ymateb a'i theulu a'i thylwyth a'i diweddu Joseph i'w newyddion anisgwyl, roedd hi'n sicr y byddai Duw gyda hi. Ond dydy Mair ddim yn cadw'r newyddion hyn iddi ei hun. Mae'n mynd ar frys i'r mynydd dir i dŷ Zachareuas i ymweld ag Elisabeth a'i pherthynas. Fe gawn yn darlleniad o'r Efengil, un o'r golygfeydd hyfrytaf yn y Testament Newydd, gyda Mair ifanc yn cyfarch Elisabeth a oedd yn llawer hŷn na hi, a'r ddwy ohonynt yn ceisio dirnad yn union beth yr oedd Duw wedi ei galw i'w cyflawni. Rhieni o anfydyddiwr oedd Zachareuas ac Elisabeth, y ddau yn oedrannus, y ddau wedi rhoi heibio unrhyw obaith o gael plant, y ddau yn ffyddlon ac yn gyfiawn yn ngolwg Duw, ond yr oedd tristwch yn ei bywydau, sef siom oherwydd nad oedd ganddynt blant. Yn anisgwyl iddi, fel Mair, fe syrthiodd Elisabeth yn feichiog, ac yn yr olygfa hyfryd hon yn yr Efengil y bore yma, fe gawn y ddwy yn cyfarch ei gilydd, gyda Mair yn mynd at ei pherthynas hun a oedd yn eiddfed yn ei ffydd a'r ddwy, yn troi'n gymorth ac yn ymgelydd i'w gilydd, y ddwy yn deall bod Duw ar waith yn ei bywydau a bod Duw yn ffyddlon i'w air ac i'w gyfamod. Roedd ffydd eiddfed a phrofiad Elisabeth yn gymorth ac yn arweiniad i Mair, ac roedd egni a brwdfrydedd Mair yn hwb ac yn gylondid i Elisabeth wrth i'r ddwy deithio gyda'i gilydd ar hyd llwybr a oedd yn anghyfarwydd ac anisgwyl iddynt, ond llwybr yr oedd y ddwy yn barod i'w deithio mewn ffydd. Yr hyn sy'n gwneud yr olygfa hon yn un mor hyfryd yw gweld ffydd a llawenydd y ddwy wrth iddynt osod a'i holl ymddiriedaeth y dyfodol yn nwylo Duw, ac wrth ymddiried ynddo, mor anisgwyl oedd yr amgylchiadau, yr oedd y ddwy yn teimlo heddwch Duw ar waith yn ei bywydau. Gwyn ei byd yr hon a gredodd a cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd, meddai Elisabeth wrth Mair. Yn y geiriau hyn roedd Elisabeth yn cydnabod wrth i'r plentyn yn ei chroth lamu o'r foledd bod Mair wedi bendithio'n fawr gan Dduw a bod y plentyn yr oedd hi'n ei gario yn mynd i fod yn fawr. Yma fe welwn ni Elisabeth a Mair yn ein cyfeirio ni at Iesu, yr un oedd eto ei eni, yr un a oedd i'w eni mewn stabal ac a'i gosodwyd i orwedd mewn preseb. Byddai'r yngylion yn canu ar adeg a'i enedigaeth, gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Disgwyl oedd Mair a disgwyl oedd Elisabeth, y ddwy yn llawn ffydd, gobaith a llawenydd wrth iddynt ymddiried a'i dyfodol i ddwylo Duw, y Duw sy'n ffyddlon i'w air a'i gyfamod. Disgwyl y dimninnau ar y 4 Sul yn yr Adfent. Disgwyl am y Nadolig disgwyl i gwmwl Omicron pasio, disgwyl am y gwawr, a disgwyl i gyfarch o'r newydd genedigaeth gwaredwr, a gorfoleddu yn ei oleuni a'i gariad. Wrth i ni ddisgwyl gwyl y geni, boed i ni fel Micha,
ac fel Elisabeth a Mair, ymddiried ein dyfodol i Dduw, y Duw sy'n ffyddlon i wair a'i gyfamod, y Duw sy'n cyflawni a'i addewidion cariadlon, y Duw sy'n rhoi ni heddwch, y Duw a welwn ni, yn wyneb y baban, yn gorwedd yn y preseb, wedi rwymo mewn cydachau, Iesu Grist, tywysog ein bywydau, tywysog ein tangnefedd. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddeheilawr Tad, a dawd rychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd myddeiant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gan lewenhau ei fod ef yn ein plith, gadewch i ni weddio ar yr arglwydd. Gwna'r eglwys yn hyderus yn aberth Crist, a phob amser yn barod i gyhoeddi ei ddyfodiad. Cadwyd y bobl yn ffyddlon i'r datguddiad y maent wedi ei dderbyn, fel y bendithir hwy wrth goredu, ac y byddant yn barod i dderbyn da ddewidion. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Sefydlad y gyfiawnder yn y byd, yn y gaeaf fel hyn, dyroi'r cenhedloedd o leini Crist, fel y gallant lawenhau yn ei enedigaeth, ac wrth i ni fyw o dan gwmwl Omicron. Gweddiwn dros feddygon, a rhai sy'n gofalu am y cleifion. Gweddiwn dros y gwyddonwyr yn ei gwaith, a gweddiwn dros yr rhai sydd yn ynglwm ar gwaith o frechu. Bydded i'r holl bobl adnabod a dilyn dewyllus di. Gweddiwn dros wledydd sydd yn dioddef yn enbyd ar hyn o bryd. Gweddiwn yn arbennig dros bobl Affganistan, a thros yr asiantaethau sydd yn gweithio i ddod a chymorth iddynt yn ei amryw anghenion. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Yn ein teuluoedd helpa ni garu a gwasanaethu'n gilydd. Sancteiddia ein bywydau ynghyd wrth i ni ddisgwyl am yr enedigaeth sanctaidd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Llanw'r newynog a chyfoda'r gorthramedig. Cadarnhar lleiafrifoedd a ddirmygir am ei bod yn fach ac yn wan yng ngolwg y byd, a dyro iddynt a'i priod le. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros yr rhai sydd wedi profi dyfodiad yr arglwydd trwy farwolaeth y cnawd, trwy ei offrwm ef ohono'i hun,
bydded iddynt gael eu cadw yn y bywyd tragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw ein tad, wrth i ni ddisgwyl am ddyfodiad dy fab, cynorthwya ni baratoi ei ffordd a chalonnau gostyngiedig a bywydau o ffyddlondeb a chariad. Gweddiwn hyn trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir yn dyletswydd yn llywonydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythfiwiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A ddaeth hi'n plith yng nghyflawniad yr amser, gan agor i ni ffordd i'ch awdwriaeth, gwyliwn yn y nawr am y dydd pan ddaw drychefn i farnu'r byd, gan ddatguddio leini ei bresenoldeb, fel y gwelwn ei allu a'i ogoniant. Felly, gyda llir angylion a holl gwmpaen i'r nef, gyhoeddwn ogoniant ei enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd,
trwy wrando ar eiriau'r apostol Paul. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. Owyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwna fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. Dad nefol, a ddewysais dy forwyn fair fendigaid i fod yn fam y gwaredwr a ddawyd. Llanwn ni dy weision a thras, fel y gallwn ym mhob peth erbyn dy ewyllus sanctaidd, a llawenhau gyda hi yn dy iachawdwriaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Magnificat anima mea Dominum. I'w fwrdd y dawr newan ogli, y cyfoethogion ni chantle, yn oleu air a gofio ni, mae gweddi Israel et i be. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea Dominum. Achad ag ein hynaf gwirni, am yfyrdod a'i roes a'i ddyn, moliant i'w ras ac anafu, i'r rai a'r tragwyddol de bryd. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea Dominum. Gweddiwn am fendith Duw. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.